Apwoyo, apwoyo uh, luwinywa ki lunenwa. An nyinga Alfred Banya, abidorowu pi tutunu uh, ka koni gwok Daktar Caesar bigine uh, bimedde kede. Uh, ajolowu, apwoyowu kita jwijwi ceng adek ki ceng adek wubino uh, wuribo dogwu kit me neno lok ma waloko iye tam. Tin wabidok i lok me caro lok, caro lok kit ma Acholi kano kwede pwony ma kipwonyo kwede dano ma nongo kibolo macalo caro lok. Wawaci kong dok wadok iye. Ma pud pe wacako wek gine kong agam ajol panel members mukene watye kany wek gin gunyute kacel acel. Daktar in iromo cakone. Ah, itye mute. An apwoyo tutwal amoto panelists ducu ki amoto uh, lwak weng ma tye ka winyowa. Apwoyo mada. Mm. Apwoyo. Ladit Paul. Itye mute, itye mute. Uh, itye Eh, mute. Yeah. Dong ber. Eh, wawinyi dong. Okay, apwoyo. Uh, apwoyo. Uh, Okay. apwoyo ladit Paul Kilama ki kita jwi watye ki ladit The Ben wapwoyo neni. Okay. Eh, mute, mute, itye mute. Mute. Yeah. Yeah. An ap- an apwoyo matek, apwoyo tutwal, apwoyo Apwoyo. matek. Wawinyo ni del no Eh. obedo dyak bene waneno nguti otelle o eno. Ah, tye ma goro wa kobedi ni bene pud ka pe Oh, gire no eh, pe yot ya momot Yeah. momot. ya Atye atye Yeah. jing mere momot ya Eh, apwoyo. Yeah. Eh, tin watye eh, i caro lok en kit ma wawaco ni polle ma kicano tin caro lok ma kibolo madok i kom dano pien kare okene kite wun wuneno kwede cabit aryo adek mukato angec eh, wabedo ka ryeyo nying oteka kit kwo ma ah, maber ma, po- ma ludito mogo gukwo kwede Ah, ci wawacci gwok waneno caro lok mogo madok i kom kit me tiro ah, kit dano ah, wek opwonywa pien kit lok akumane aye gin ludito ma kumeno aye nongo yang gugine gubedo kwede i gin i kin ludito gupwonye kwede ma pire tek ada ma myero wanenu kit me dok kit me dok iye. An ka acako ki ma an akwanyo akwanyo madok i kom kit me tiro dano ma nongo kijuko kijuko kwer nyo gin mo timme ma nongo myero en onen ni ada gin eni myero apwonnye myero awek yo ma atye ka timo-ni gwok bikela peko. Me acel tye en calo lok ma kiwaco ni ni ange dong cen nyo ange tyene lit. Ngat a tyene lit woto momot momot dong oko cen i kin luwote nongo wot weko nongo nongo wot tek. Ci kare mukene pol kare dano kok dong nongo ka peko mo nen pi adwogi me gine me timgi ento nongo pe gutamo matut wi ati ma pud peya jami-ni eno otimme. Ka peko dong onen aye gikok ni onongo ka ange kono pe atimo. En aye en ange dong cen eno. Abedo atamo pien an macalo dano me dini atamo awai ah i Baibul kono ka kwer ma lok me ange dong cen iromo neno iye. Ci aneno awai ah gwok story pa Pharaoh kare ma gin gubedo ka gin aloko tamgi ni Moses. Moses bino kok ni owek gin ni myero Pharaoh owek jone gugine guciti ni myero gubed free myero giwek gungol nam gucit tugi i gine i Israel the mo you know dong kita kiwaco kwede ni Israel-li. Ento en obedo ka kwerone, obedo ka kwero. Kun lanyut no tye madwong ma nyuto ni myero Fero owiny lok eno. En obedo ka cayone oko. Moses bino timo tango, bolo ginene, bolo odone, odone lokke doko doko twol. En Fero ojenye oko, en bene okelo ajwakine, ajwakine bene gibolo talgi, talgi bene doko gine, doko twol. Ento twol pa Moses dok gineko camo twol pa gin pa Fero ko. Eno ni myero en onen ni ada eni lanyut ni gin na Moses tye ka waco ni myero ko atam. Ci naka naka obedo ka jenye i ngeye kikelo two ma lacwec okelo two ma tek obino oneko lutino lutino pa gineko lutino me acel pa gin pa odi acel acel i lobo ni eno i Ejipt en pa Fero bene oto kare ma dong oweko dong Jon ogine ocito ka ngolo nam ma kong owek guciti pud dok tye ka ryemo korgi oryemo korgi en o i Red Sea gine Red Sea opokke pii omwonyo lugineko Luejipt oko weng en eno en dong peko mupoto i kom Ejipt eno jo guto lutino guto ma dong en okoko dong ni en ange tyene lit-ti kono Fero owinyo lok oweko joni gucito ko tim ma ko peko ma kumeno pe opoto i komgi. En omiyo ka giwaco ni koko man bino lacen ni omyero wan onen jami mogo ma kiwacciwa kijukowa iye mogo nongo gwok imato kongo kato labyel kweri oko ipoto kwede ata poto ni eno bene myero obed gin lanyut ni a gini pe tye ka tera maber dano ma bene gijuki giromo juki kwe in myero iwiny lok pien ka dong odoko gin na dong iwinyo diki maca ni itye i ot yat you know komi dong pe tye ka tic aber ikoko dong ange ki i kabuto nongo dong odoko rac en lok me ange dong cen nyo ange tyene lit eno wapwoyo aneno panel member acel ogine odonyo i kinwa ladit Caesar Publix wapwoyo wajoli Apwoyo, apwoyo Reverend. Yeah, aneno in iyero megi oko koni wabidugu boti in iromo gine iromo titwa adek moni ma igine ma iyero ni. Ayero pe. Ki dong, yeah, ki dong mukene ma bene dok i kom winyo lok aye uh, kiwaco ni adida adida otuco min bul. An ko an pe lago bul ba ento aneno ladit Angelo Banya mucoyo mucano pol caro lok en oketo ni adida adida tere ni rido lok lataya ma pe iwinyo juk kadi kinyuti rac pa lok moni in pe iye idido meri kit ma tye i cwinyi icito kwede anyim calo odinga. Uh, en waco ni carolok man ocakke i kom awobe mogo ma onongo gugure i te bul ka dongone ma gileyo aleya. Kare ma gutalo bul otwo gucako jukke ni kong dong pe kidong nio wang mukwe pien ka idongo malyet yec oko. Awobi acel en ki pe me pe winyo lok kijuko kwer odido ni meno pe kop en owoto anyim ki dongone odongo min bul malyet oyeco woko ci man obalo myel oko ma nongo jone guyubo ka nene en winy juk kono min bul pe otuc. Man carolok ma lukke ki ma awaco ni ka kijukowa juk ma tere atir omyero wamak pien juk weng nongo tyene tye man adida adida otuco min bul dano ma dido lok kadi kijuko kwer nongo dido mege. Kite neno Pharaoh bene you know kimine sign ento kimine lanyut ento pud dido adega adegane. pe me gonyo gin pe me gonyo lu Israelites. Ki dong me me adek ma pud peya abolo tal bot lu uh, panel members mukene ma lukke be ki en uh, koko ma nongo ikok lacen ni um pe ngweyo cet. Uh, man bene koko koko ange pe aniang pingo kiketo ni um pe ngweyo cet atikane gwok in dano ka icito gwok i gine ka yokke madit-ti pol kare nongo ma megi-ni in pe gine pe ingweyo ento pa ngat okene ma nongo tye ma nongo gwok otimo-ni in igine in ingweyo agen ni gwok pini eno-ni koni gwok lu panel members mogo giromo gine giromo medo kor eno-ni man carolok bene me koko ange ma nongo gwok dano ojuki nyo lanen moni nongo nen ma nyuto ni myero pe itim gin moni in pe ilubo pwony nyo lanen meno ento imedde anyim ki timo gin moni enoni ka dong odoko rac in dong iwaco ah ka nongo ange ka nongo angweyo ka nongo uma angweyo kono pe agine pe anyono cet eno man bene lukke ki ojuk kwer cito ki cet i ot pa marone pien ot amaro nongo ot ma myero kiwor ci in ka kijuki kwer jami maraco idonyo kwede i ot amaro nongo icito ilanne mada rom ma nongo icito ma nongo ia ki i coron ci pe gine pe iyubbe maber icito woko wa ki gin gin ma nongo ngwece tye wa i otta gine wa i ot amaro so man jami ma Acholi giketo i yo moni wek opwony wan dano pien kare okene dano ka iwacigi lok atir pe gigine pe giwinyo kiwaco i yo ma wek kong gutam ka guniang tere wek gupwonye kwede an apwoyo kong dong amiyo kare ki lugine lu panel members mukene ma gwok guyero nyo gimito medo wi mogo ma an awaco eni ento ageni mogo bene guyero gine carolok ma gimito ma gimito yarone apwoyo nga ma gwok mito cito mito gin mito gamo tal ladit daktar Yes, an apwoyo no. Yeah, ber. Yes, an bene amito poro manok ka wek ami kare ki liwota Caesar Public pien en nongo oyero. An an akwanyo moni acel ma ma waco ni dako nywal ki nyeke. Um, dong lagonye kono pe yot tutwal waco ni jami ka timme mito ibed ki lakony kori. Gin oweko an akelo eni pien atamo ni carolok eni ni kitwero ca okene twero um, um, twero roco dano. Pol atamo ni mon mukene ca okene tamo literally ah in ka dong nyeki tye dong ka koni dong nyodo tye dong nyeki konyi ki nyodo. An atamo ni man koni tero wa i peko matek mada ma pien mito dano ocito pimme dok gucito i ot yat con Lok man mere ni, Ko icak kong nyodo ki gang, ka inongo ni tek ka dong kicito i ot yat eni, okelo rwet i kom lutino matek dok okelo to i kom megi lutino. Ci en oweko wa lok eni roco dano tutwal ca okene gitamo kumeno. Lok ni dako nywal ki nyeke ni kare bene tye obedo cik actually cik ma tye ni dako myero ogwok litino labongo apokapoka pien ka lutino tye lutino pa nyeke tye gwok nyo nyeke kome lit nyo. Gwok nyo ocito ki poto ka lutino tye ma koni kec nekogi in itedo pe doki iketo lutinni ka cam kun nongo kec tye ka nekogi. Myero gin weng gubed kacel. Man kono i cik actually ineno bene ni ber tye ka tye pien kit wa two twero timme nyo tic nongo gwok nyo megi lutino pe ci dong ka dako acel otedo lutino weng gicito gibedo kacel gicamo kacel mono cik actually. Atye kono ki gung cwiny en i kom lok eni pien wun wungeyo ni lok kom mon nyek pe gibedo maber tutwal. Dong polle gibedo ki kukukuku. Ladit mo ma tye i kinwa kany ma kilwongo ni Akeno pa Jok, en yam obiwaco ni lok me bedo ki nyek ki lutino pa nyek-ki weko dong twero kelo twomo wic dok twero bedo tek tutwal kadi bed kwarowa gubedo kwede. Ma ngene en aye ni man lutino pa nyek ento bene lok me ka awaco dong ki leb munu ni step family ni ca okene bene pe inge ni gwok itye i step family pien tye dwan mo ma oa ki bot i coc pa okot pa Bitek ma waco ni lut kot go cwara wek meya ma ca okene bene inongo ni dako bene dok meye tye ma ca okene bene dok nongo lutino ci dong kadi bed onongo lutino ki bot meye latin dong pa won lim won latin dong bedo pa won lim ci kun na kumeno ni nongo pud tye step family dong medo dong en en anywena anywena ma nongo tye ni ci oweko aye lok eni tyetone tek dok bene ka ineno matut twero kelo apokapoka matek mada. Ki dong me aryo ma an akwanyo en aye lok man ni acito dong wa i agikkine ni ywayo moro ki lakadakidi mano bene tye matek tutwal. Moro Kacce lit ka gudonyo i dye ot ki woo ci koni nongo kayo dano, gengo dano nino. Ci dong gin ma kelo mor i ot mono gin marac mada. Ka gubino ki lakada kidi nyo ikelo ibolo lakala kidi moro tugi dure i kom lakala kidi. Ka in ne ikwanyo lakala kidi ikelo i gang, itugi ywayo moro dong ikelo wa i gang dong kodi dong neno dong litte ka dong kayo dano dong. So carolok man nyuto ni kelo can paco mono obedo calo ngo ywayo mor ki lakala kidi. Tye lok mogo nyo tim mogo ma dano timo ento ka gudugo paco adwogine nen meno lubo gikelo peko i kom lupaco bal i kom lupaco. An atamo ni kwan acoli wakato ki i peko maraco mada ma watwero waco ni oa ki i kom ywayo moro ki lakalo kidi. Awaco kumeno dok bene ki gong cwiny ni kare ma obote obedo ladit obote omiyo rukca ki Amin ni oco lumony ki Sudan ki Congo. Amin ocoyo dano macalo Maliamungu-gi mapat pat jo ma nongo gitye i anyanya gicoyogi o i mony. En dong kare ma dong Amin dong oneno dong woko ci otugi turo gamente ko dong. En gin dong gubino dong mugati ko dong. Giwaco ni koni ka wan waweko Acholi obedo ci gikwanyo mugato ki i dogwa gucako dong neko Acholi dong mo dong ineno dong calo moro dong ma dong tye ka kayo Acholi dong okayo malit mada dok tim eno ni omedde ineno tim ma gamente onongo neno ni aa pien ni Acholi ni odong i mony tutwal dong myero dong wanen ni wakel lumony ki i Sudan nyo ki i Congo ci mono obedo ywayo moro ki lakadi kidi. Ci dong kong an awek kuman kong wek ami kare ki omera Caesar pien nongo oyero dong mogo dong. Ber an ka angole ko apwoyo ba apwoyo Daktar Caesar. Um, ami dong kit ibolo tal bot uh, uh, gine uh, uh, Caesar mukene en ni an dong abiwekowu kombeddi ba pien tye jami mogo ma myero atim apwoyo matek. Ber. Again, ni Daktar Caesar in dong ibig doro ne. Okay. In dong kato meno. An abino late on ange ni kok cha debate nyo nyo gine. An dong imito akwal ngwec oko do. In imedde ki ma in iyero ni dong. Okay. Wun dong wutima kica dong akwalo ngwec joni onongo gubino con ni an ao late manonok. Eh, an atye ki atye ki adek moni kany. Eh, acel kany eni wacci abil tyeko dero. Abil abil tyeko dero eni eh, Man i Acholi giwacci timo jami bunye bunye ni kelo bal madit mada. Man eni lubbe ki jami ma nongo in ipuro ikwanyo ki poto ki poto ni nyo nyim nyo kal nyo kabir nyo gino mo ma gwok in igwoko me me kodi mukene me acama. En ma iwaco abil tyeko kodi-ni ka dong welo mono obino keny koni aa in dong kong icit ki eni gino moni otime dok iwaco aa kong dong gikwany gin eni jami ma onongo in igwoko ni me konyo in me pur me mwaka manyen romo kelo bal doko pien ka dong in icako kwanyone manonok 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 kumeno eni nino ma dong in imito yabo dero niya me kwanyo kodi nongo dong odong manok tutwal. Man eni i kit me i kit me kom kare giwacci eni pwonyowa ni jami mogo tye kom kare dong dero pa dano bene tye calo bank dano mukene giyabo bank account gikano iye jamigi calo cente mo manonok ma romo kony i anyim. Derowa dong bedo eno. Ba dong ka dong niya cawa ducu gino mo keken ma imito neno jami me wi lobo kany eni tye mamit madwong ata. Ento ka dong in iwaco okay ah gini tye maber ikwanyo iwilo eh gino moni eni tye en iwilo ada nino ma dong gin moni gin moni madit coro dong ma nongo myero in itim ma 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 konyo ma konyo in ni nongo dong dero tum woko. So ki tung bota abil tyeko dero tyen lokke ni ka in ikwanyo gino moni myero in inge ni kwanyone manonok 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 eni ka pe ijuko cingi iye ci nino ma dong in imito gin moni atir nongo gin eni otum woko. So pwony man mere niya ka in itye ki gin moni nen kit yo mo me tic kwede maber ento ka iwaco ibedo ka kwanyone mot mot manonok manonok nino ma dong gin moni mitte nongo ram kop oloyi woko. I leb munu kono gine carolok ma Timon ocoyo kany-nyi mogo tye ma rwatte ki leb munune ma ki translating directly mukene pe rwatte. I leb munu kany dong giwaco a little leak will sink a great ship. Gin moni tye i te yeya kwica matitidi bur moni tye pii woto ki donyo pii woto ki donyo ni in ineno iwaco aa eni tidi acanyo matidi matidi but i ngeye kenyo eni nongo yeya gine ominyo kedi man dok kit ma munu neno kwede. Lok acwele moni bene tye kany ma kiwaco me aryone ma kiwaco ni abalo pa nga abalo pa nga eni nongo dong ngat mo ma otiyo ki jamine i yo ma nongo pe opore. Ci dano tye wacci ah gin eni in dong itiyo kwede kuman ni lok ada kikome onongo myero iti kwede kit eni man dong nongo kit ma dano kwo kwede i kin gang nongo gimini advice ni in ba kong iwiny kong tammi eni gin eni ma in itye ka timone ni nen calo gin mo pe ber ba ka itye ka timone kumeno man eni bene ducu rwatte i kit me pur. Ka i kare ma nongo kal tye ka cek eni, ka ngat mo pe oneno ki wang maber gineno iwaci kal dong oceko ento ludirone mogo tye ma ka gin guneno maber giwaco doge moni pud odong wek kong oceko maber. Ento in dong itye iwaco aa kece dong rac araca dong in dong icako cito ka kayo kal ma nongo pud pe ogine ma nongo pud pe ocek maber ci dano wacci aa in kong iwek kal-li oceki ba ci dong ki miti moni me cwiny eni me kayo kal-li eni ci ngat won kal dong ngango dano anganga dong ni aa an acito akayo eni mega abalo pa nga penyo dong dano i lok kit eni ci dano bene weko gire man eni pwonyowa ni i cawa mukene kadi ka jamini tam ma dano miyo i cawa mukene myero ilwod iye bene maber pien romo konyi i cawa mogo pien kal i kom kare eni Daktar Ceaser ca ingeyo lok eni maber lok me aphylaxis ki nga nga gini inge ca waloko iye. Ka ladit mo ocuki ni kal-li eni pud pe ocek maber, pe two maber, weki wek obedi wek kong ocek kite nongo mitte kwede-ni. Oweko kombeddi eni dano rune ka kayo kal, ka timo ngo gini oweko kit me gwokone doko tek tutwal pien nongo pe two maber. Oweko two mogo tye ma tye ka mako dano ma i kom kare ma naka onongo peke. Pien ludito macon-ni gineno kal loko, gineno nyim woko ka oceko maber, ka gicako waci eni dong romo gere, eni dong otwo, eni giromo tengone. So lok eni abalo pa nga-ni tye bene story mo eh, ladit mo nyinge oto eh, gin cwar nyare mo obino ka limone ci dong oneno man eni dong an aye ayomo i cwar nyare ni nining oneno piny oneno piny oneno piny jami gin mo peke ci oneno dyel mo ma oduro dong ci dong oneno piny ocobbe i kin piny kenyo waco aa cwar nyare eni dong ka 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 obino ma pe ocamo gin mo maber dong nongo pe ber. Ladit oto oneko oneko dyel eno ni o ci dano owaci ah ladit in ineko dyel ma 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 oduro kuman eni ma gwok tye ki rudi aryo aryo adek mo iye ni onongo ka in igwoko eni romo konyone ba ah ladit oneko gineko jo ocamo mere gineko kenyo eni ni ma nyuto ni i kom dyel acel eni ni ladit obalo actually Dyegi aryo adek mo muromo onongo romo nywalo ladit dong ngalo dong angala dong waco aa eni mega ka ma aneko kuman eni an abalo pa nga but nongo en obalo lee ma onongo myero onya i gang ma mege kene kene man eni ducu pwonyowa ni ka inen dano waco gino moni nongo gin guneno ko itamo iye matut. Ka ka gire ka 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 ngo ma in itimo i cawa mukene nongo pe bedo ber tutwal pi miti moni me kare moni ma cokcok eni iromo balo gin mo ma onongo romo konyo anyim adada me agikine ma dano ducu ngeyo mere dong pol wan dong aa aboka lam aboka lam leb en ma icwalo waco ni aboka lam-mi. Aboka lam obino mere pi kit ma ngat moni tito kwede ka en oa ka mo ma oneno gino moni bino tito boti ento kit ma ngat moni tito kwede gin moni doge moni nongo odong pe romo titone ducu dok dano pe romo mako jami ducu kacel acel ngo mutimme ka en boko en boko ma nongo en tamo ni gine. Tamo ni ma po pire dok kwede ma nongo en neno ni gire myero in inge ci dong giwacci lok ma giboko aboka eni ba lam tutwal doge moni nongo odong ka me ngeyone maber onongo myero in ibed tye kwija ci onongo in iniang gin an atito ni atito wiye wiye keken. So ma giboke aboka ni nongo lamo nongo myero in ibed tye kunu. Man story eni aboko ma cecek ma rwot mo yam onongo tye ki gange malac dano mogo tye ma ginyeko i kom rwot eno-ni ma gimito turo kit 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 ker pa rwot eno-ni o. Ci dong gin guyubbe guyubbe mere me mwonyo ganga ganga gine ganga rwot eno-ni. Ci rwot oniang lok eno-ni o ci en Ma kaka keto lumwonye i dog gengo madwong, i dog gang madwong, Rwot oketo acikarine ducu ki tong ki atero i wi yadi aye, ci oketo mere manonok manonok keken i dog boundary me gang. Lumony ca guyubbe guneno piny guneno piny aa gang ladit waromo mwonyone nen lumony ginok Aya, gin dong gudonyo, gudonyo dong i, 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 gine, i gang kal pa ladit-ti, guneko lumwony, guneko lumwony. Ma dong lumwony madit ma gukane i wi, i wi, i, i, i wi, i wi yadi-ni gucako coro atero ki tong ki nga gini. Lu- lu- Jo ca gungweco ngwec mo ma gin giwaco ah, ladit en dong tye ki tango pol jami meno dong ducu bino ki malo. Jo-nu guringo gudok cen, gudok cen bot ladit-ti kwija ni, Aa, ki lweny a Rwot-ti eni lweny-nye patpat mo ma konye pe-ni. Ci dong Rwot ocako tirone botgi ni, Ngo mutimme kunu? Ngat moni boko mege gik ki yo, ngat moni boko mege gik ki yo, ngat moni boko mege gik ki yo. Ci dong laditgi dong mubino waci, Ladit, Aboka lamya, ka nongo in inen ngo mutimme i kwica ma nongo myero in inen gin ki komi. En ma wan watye i boko ne ni pud pe romo, pe romo. Joni eni nen calo Rwot-ti tye wa ki wa ki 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 gine tye ki Rubanga ne dong pol joni guneko wa gutyeko wa o pien jamine ducu a ki malo. Wacone ni a ki malo ni dong pe wacce dong awaco pe romo boke nongo myero in ibed kunu. Bokone aboka lam twatwal. Ogak wa tin dong ni leb leb man ni aboka lam ni myero in inen gin moni ki wangi. Jami mogo tye ma pe tite tum ducu. Uh, en adek ma an ayero pi tin-ni en eno. Apwoyo. An apwoyo twatwal omera. Mm. Ah, de bene aneno network obedo yeli do. Kit ma dong idwogo ni kong wamiyi kare. Yes. Ah, apwoyo, apwoyo tutwal. Mm. Yeah, abedo, abedo anyero. Ingo an gin ayomo cwinya. Mm. Eh, uh, leb munu giwaco facial expression. Mm. Aneno kit ma lok enoni tye ka kato kwede ki i, i wang uh, rit Susan Nyeko. En itu neno, itu neno, itu neno kita lok cane olokke kede weng bene tu ki kat. You feel the story. Ingeyo gine ka cal ka ngat moni tye ka tito gini ma in ineno tye ka neno ka maleng i wange yomo iya tutwal so abedo ka nyero tutwal pien angeyo ni kita kiboko kede ki rwot cani Atye ki byek ni dong pe onwoyo cito ka oro dano i lweny. Pien ka giwaci dong ni gin omyero in icinene kono, ca kene ita wai a no myero mogo kono an ato i kin jo ca ma guto. Eneno, Yes. eneno. Now an ayeko um, ayeko nyige adek moni kakany. Yes, ma me acel uh, Cwak ocwak ot kor. Ca moni gwok ma network oye-li ka ce ineno dong tye i kin ma kiwaco ci kiweko aweka kiweko gina ao muting ao muting no no pud pe kiwaco ko? Pudi. Yes, okay. All right. Cwak ocwak ot kor man lok ma caro lok ma pol kare kitiyo ki ngat ma bedo rwot ineka rwot ineka. Cwako cwak ot kongo pol kare kitiyo kwede pien ni man eni-ni kikwanyo ki i kom lamero mo ma en ocito mere i te kongo ento pien ni gwoko nyo cenene mo me wilo kongo onongo pe ento en pud myero emedde ki mato kongo. Ci onongo jo ma gitye ki kero me medde ki wilo kongo en aye dong gin mo keken ma gin guwaco dong en cwako dong. Wek en ebed imedde ki bedo beneficiary macalo lamat kongo. Pien nongo giwilo gin i kome tye ka keny wa jal wamato kongo. In aye ingeyo lok ne wa in itye ka cwako kom cwak kikome mono eni kiwaco ni cwak ot kongo. Ca mukene bene cwakkine nongo tye ka wot ki bot yung lango lated kongo ka caine ni wek olo to lated kongo bene ka ce ineno koni gwoko nyo in dong itamo ni imito bene den ci giwaco ah eni bene aneno obedo ka cwaka matek wek ami bote den ci ipo ni ca okene en cwak ot koni nongo in imedde mere ki bedo ka mac i lwom enoni. Dong kitiyo kwede pol kare me nyuto ngat ma dwone ka cwak, dwone pi cwak pien ni nongo en tye ki gin moni ma en tye ka mitone ki ka ka ma en cwako iye cwak-ki. Amyero ami labolle, wun wuneno watye ki jo mogo calo i gamente ma botwa kany. Kadi wa gin mo ma pe myero bene kicwaki, dong gitye wa aa eni dong kicwako. Kicucwakone mere pien ni ingeyo ni ka kenyo en ka ma mugati kicungo iye doge, koni in igiko nyama atura pien pud mugati cani ka pien mugati mugati eni calo ka calo pa kamera-ni mugati ka kicungo i doge kiromo golone ba. Ci ka in imedde dong ki gene, nongo myero ibed mere dong ka cwak ot kongo, pien ka pe dong icwako gire, ci gwok igol mugati ki i dogi ci in igiko nyamo atura ci nongo dong odoko balo. Mono enoni kit ma wan waneno jamine mukene timme kakanyi, mono en labol me cwak ot kongo dong bene eno. Aa, waneno lok me ngom, lok me ngom Lakodi lok me cwak ot kongo bene odonyo iye i kin nini. Inongo ludito mukene nongo gitye ka cwako cwak mogo ma pien ni gwoko nyo ngat ca-ni nyo tye ka a wa a ki Kampala nyo gwok a kono ki kwena nyo bedo i dye taun en ngat moni en ma gin en gitye kwede i I te gine Rwot kwer ka eni, en dong pe tye acwakone, pien gwok can ka gituc kikele ki cukari ki kado ki ngagi-ni. Dong gicwako ngat ca ma oa ki yung i taun mubino mere i lok me laro ngom ma bene tye ka laro ngom ma ca okene bene kit lokke mo ma di nyo ma adane bene nongo pe. Ci lok me cwak ot kongo dong kombeddi-ni tye marac rac mo ma dano odoko lulega liweng pien ni ngat mo ma dong cung i ada pe, pole weng dong cwak ot kongo keken. Man eni-ni gin ma wan oneno tye ka timme nino ducu. Ah, dong eni pwonyo dano ni omyero dano no, en no dong ka i kit ma onongo wan ongeyo kede ni Acholi myero obed kede no dong wan tye ka pokke ki bedo Acholi. Pien Acholi omyero ocung i ada, olok lok ada, oto bene i ada. Ento ka dong wan pe watye ka luko lok enoni, ca okene nongo dong pi lok me cwak ot kongo omiyo watye ka pokkeo ki bedo acholi matir. Mono le enoni kit aromo gonyo kwede lok me gine cwak ot kongo. Ki dong latong pa latek ludito en aye omo nyo ladit aye omo. Wan wangeyo ni latek obedo dano ma lagir, obedo bene dano ma lagem. Ci ca mukene nongo yot tutwal me kwerone bot latin ka kioro latin bote ni kec iom latong bot ngat eni-ni. Romo tic ki yo mo keken me pien ni nongo latin pe tye i mwaka ma mege onyo en bene romo buro latin-no ci nongo kwere yot bot latin ni latong pe nyo gwoke nyo kitye ka tic kwede nyo gwoki nongo luko lok ma en dong okati kwede me kwero pi latong. Dong ka ladit pol kare en obino Ca mukene bene, man bene dong kelo wa i gine, i gine, i leb moni, ki wa i dongo wang ogwal-li. Ce gwok ca okene bene, pien ladit lawote en aye obino. Weko dong pi dongo wang ogwal en bedo ki lworo ci miyo latong bot ladit lawote pien nongo ni no en bene tamo wai ni nino mo piny bidiyo en ci en bene ngo emiyo. Tutwalle bino ma lubbe ki lawic pien ni nongo ladit bino waco ni miya latong eni kong mogo nongo bene kome tye ka maleng ka kenyo nyo ladit dok leb me lega pa ladit nongo pat ki pa latin ci ipo ni nongo pien ni dong en obedo ki neno ni dong kwero pi latong dong cito koni ci doko lik tutwal paka ware miyo latong ki ladit lawote. Man tyen lokke ni tye jami mukene ma ka pe kicwalo iye ludito onyo jo ma gitye ki dwon ma nongo giromo omo gin moni ci omone cito ci doko teko ka gicwalo lutino yelo lutino ki omone. Man dong koni ngat moni ceng ca otiyo ki kwir me bar dege me peco laroo ma giwaco ni gine man mao dong nongo myero latong pa latek ladit aye omo ya giwaco ni mao dong myero en ladit myero kicwal ka omo latong ci ci kong wakuro waneno gire ka ka otugo ki latong ci ci ah, ca lokke mere kupe cito anyim anyim ma nyuto ni olo to mite ngat otege wek gin moni giom man eni ni atamo ni pire tek tutwal ni myero kiti kwede. Ah, ah, atye ki moni kakany eh, en omyero ateri eh, en omyero ateri ka iwinyo awinya onongo bedo dong coka eno nongo kicoko dano eno ba myero ateri ateri onyo ah, ka eni bene kitiyo ki eh, leb me atera ah, Wek ang. Ok, oye wek agony min atere aye. Pien eni ne calo dok aneno, aneno marac. Min atere obedo ngat ma doge pol kare bedo ni pwoc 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 ma loko ca ducu. ma berekke bene peke, nongo ca weng ikato ki lok, lok iter miti loko akakata bene pe iparo. Ci dano macalo ka meno pe po ki tingo lok pol kare pien en lok ma in itiko bedo ca weng in iloko ata-ni ca mukene icito ingak. nyo gwok bene icito iciwaco lok ma nongo pe opore. An amyero ami labol-li eni i koma pien ni i kare ma onongo mwakana onongo pud tidi manok, ento onongo dong bene pe opore ni onongo myero an ati ki kodi leb macalo ka meno. Gin eno-ni opwonya nicako i nino eni tin dong nen calo romo mwaka aparabic ki wiye nyo gwok makato aparabic ma kodi ming eno pe abinwoyo i kwona. Man gin ma an apwonye me gire pire kena bene. Tye onongo ngolo, tye onongo leb mo ma kingale kwede ento nongo ki yung cel nongo oyeto ngolo. Ci wan wabedo i meja acel ka man. Ci dong i caa ma dong dano tye ka ngale, tye ka ngale, tye ka ngale, an dong pien nongo onongo kigudo kom an o ki ngala, an atamo ni bed agweny i yamo ki ricac me ngala-ni kong. Acelo gin ocito malyet bene. Awinyo dano olingo weng lawang acel licwic. An atamo ni pe giwinyo maber. Acel anwoyo dano olingo ni cwic pe giloko. Ngat acel aye owaco ci owaco jal in laming ming mo ba. Ci aneno dano odunyo weng lawang acel ca enoni. Ci an dong wiya to yabbe ni wow. Ngat ma an obedo i ngeta ka ma eni-ni mo wajenge ajenga kwede-ni eno obedo BSG labongo. Ento i kin leb me yet ma an atiyo kwede onongo yeto ngolo. Atugi a arweny ma pe dong amedo ki dugu i area eno ka ma onongo kitye ka ngalo ngala eni iye. Pien onongo dong watye i miti ki dong yomcwiny me tero mere lok ata pe waneno pat enoni. Man omiyo nicakke tin-ni koni ngala koni nga gini pe aloko lok mo ata ma pe angiyo piny aniang ki nga gini. Abikwayo iye kica gire i yo nge lacen pien ni wan wangeyo i Acholi ngolo pe giyeto, goro bene pe giyeto. Ci enoni opwonya in a hard way ma an kikome wa tin wa diki ka atamo pud koma po iye ni rik. Man atamo ni eni ber pi kwo pa dano ka in gino mo otime ma in dong inongo ni bene pe dong iromo nwoyone. Mono eni pi lok me ero min ateri. An dong ni atero lok ci otimo atim mo ma pe tuko tuko ma watin wadiki. Eni bene pud atye ka waco tyen me acel i yamo kakany ento onongo ka onongo awac nongo ca okene nongo dong pe awaco kit ma onongo an awaco kwede pien ni nongo pe onongo amaro kit ma an anongo kwede ci atamo ni wiye wiye pud eno abimedo mukene daktar abimedone. An apwoyo tutwal. Um, Paul, wabino bino bino boti en ka igam lok ki nyo gwok nyo iromo gamo um, ma dano loko ki dok tye bene cat tye mogo bene nyo gwok nyo itye ki lok mo iye. Ah, Paul. Yeah, apwoyo miya kare me lok. An pe ami, pe gina, pe anongo carolok ma myero alok iye ento dong myero amedde ki comment mo manok i kom carolok mogo ma panelist mukene dong guloko. Kit ma abedo ka coyone kwede atamo ni kong acak ki me angwen ma kiwaco ni dako nywal ki nyeke. Kit ma aniang kwede dako nywal dako nywal ki nyeke en aye ni kadi bed nyek pe giribbe ento tye jami mogo ma dong ka gileb munu giwaco tye existential ma pire tek tutwal ma pe myero wupokke iye en aye lok me nywal pien i kare ca pol dano nywal paco ci dong ka diki arem ocobo dako moni ngat acel i ca-ni nyeke-ni bene ngeyo ni gini eni diki maya dok bene poto i koma ci dong miyo mon kadi bed onongo mon nyek kadi gidege nining ka oo i lok man me colo lawote en myero ocol pien ngeyo atir ni diki maca wang ca nongo en dok lawote-ni dok myero ocole ci dong weko i lok man me col mon ribbe kadi bed gubed nyek there's a limit kita leb munu waco ni limit to gine to the mone moni ma tye i kingi ni pien tye jami mogo ma ol to wanga dong guribbe iye en aye kita aniang kwede ni dako nywal ki nyeke ni tye kumeno. Ki dok tye ywayo moro ki lakadi kidi. Atamo ni ywayo moro ki lakadi kidi ki bot rom aroma ki i leb munu waco ni unexpected consequences pien in idonyo i gin moni itimo. gin moni ma pe ingeyo ni itye ka ywayo peko i komi ci gin-ni enoni lacen lokke doko peko nongo ikelo kit lakadi kidi ikelo ma nongo pe ingeyo ni moro omoko iye ci ipo ni kara iywayo lakadi kidi ikelo paco ki cwiny maber ento nongo pe ingeyo ni moro tye iye ci moro kara man nongo omoko i kom lakadi kidi ikelo dong peko gang ento nongo pe itimo ma i gine pe ineno anyim nongo pe iromo ngeyo ni kelo peko kit aniang kwede gin mo. Gin mukene dok tye ni ngo abil tyeko dero enoni bene twero gonye ni one by one makes a bundle ento it's really in the opposite direction ni jami ma in ikwanyo manonok manonok idoko dit twero turo cam ma ikwanyo nyo manonok ki i dero-ni wang otyeko cam mogo ki i dero ineno wai itye ka kwanyo manonok kare man yiko maca doko dwong tyeko cam mogo ki i dero. Ki dok abalo pa nga? Abalo pa nga en aye nongo ngat-ti tye ka waco ni jami-ni eni mega gira Kadi bed nyo ngo, kadi bed an acako atye ka tic kwede, ento mega eno-ni bene twero ki leb munu twero wacce ni excuse for indulgence pien tye kare okene ka calo cam ma onongo dong ocek ki gine kec dong onongo tye opoto matek ci en cako gine cako kwanyo cam mogo ki i poto ma nongo peya ocek tutwal ento pi dic ma nongo tye i kome en cito ci kwanyo cam eni cako tic kwede pien ni en gine gin ma mege gire arwot ki oda gin ma en gire en aye loyo ngate mo ma gine peke ma dote iye peke ya. Ki dong latong pa latek ladit ma omo meno bene ada tye ni gine tye jo mukene ma ginwang i kom jamigi latek onongo nen calo dano ma pi latonge ni pire tek tutwal ineno i kare ma gipigi labongo gin omego Tong ma onongo pire tek tutwal tong ker lyec otero oko okelo twon peko mo madit mada ci rom aroma ki enoni ngat moni ma nongo kineno ni jami-ni eni latonge ni pire tek tutwal ire pe twero mine ata ka latin matidi ci mine excuse me waci aa pe amito miyo latonga gwok latin-ni ci balo ci ka dano madit obino ci dok rwo oko Ineno, rom aroma ki dongo wang ogwal pien ni en dong nen eni obedo ladit wadiwa pe myero dong eca ladit wadigi ci miyo latonge kadi bed nwang i kome. Atamo ni aneno kumeno kit ma carolok mogo ma dong panalist mukene guloko iye. Atamo kong agik kuman. An apwoyo tutwal Paul. Yeah. Yeah. Ah, Christine. Aneno in ibedo ko mot eno dony ba. Mm -hmm. Eh, abedo ka eni anongo kabedo mo ca abedo eni winter ngico mo tin ti woko ci dong anongo ka mo adonyo iye adonyo iye ca wa i kare adony ki i tar pa lwo manok ka dok kony dok akato dok amedde ki wot Eh, Okay. ci yamone tye matek tutwal woko kuca Yeah. kwo pe yot tung kany Okay. bari amoro wun amoro wun Winter ne omyero kong dok omyero otyek bedo kare ducu ba. Winter ne omyero obed kare ducu pien aneno itye ka nen mamwonya mada. ja aromo cako lwenyo kiri gine eh, i through the gine eni mo tye tic i kome acako daa i kome i komi Agoyo miri wa ki lutini weng. Abino wa gangi kono. Ina, winter tye marac. But apwoyo me lok di ben. Apwoyo lok and um, an be pe dong abiloko madwong but abimedo be manok nok gin mo ma en kita dong jo mukene dong guloko lok mukene o ni ya abedo kwede ka winyone ci be miyo tam weko iniang ni ka caro lok pe te tere pe tye acel keken. Car lok kwako area ma kitye ka gin ma kitye ka lok i kome nyo gin moni mutimme ci cito kuma calo ma ladit eni pud owaco kubedi ma kilama ladit kilama bene owaco diben gin Caesar bene owaco nyo diben latong pa latek ladit aye gang kit an aneno dong ki kwo kom kare ni tye jami mogo ma ka imiti inong ka imito gin mo ada pe io latin Ka io, ka en ladit-ti eno aye ocito, me acel woro kong bedo tye, pien ni iworo ngat ma ibicito ka penyo kony ki bote-ni. Nongo woro nyuto woro i kin dano ka ma wubedo iye. Me aryo, in ma ladit, ka icito inongo latin ladit lawoti-ni gwok cwinye pe yom onyo tye ki peko mo manok, Ka ibedo kwede, kong dok wuloko, ka wuboko loko, ci inongo ni en lokke, in ladit ki ladit kelo wat moni ma tye i kinwu-ni weko pe dok lawoti ca bedo ka tamo ni ah jamina ni aye pire tek ka koni latin oto en ebalo kor. In ladit lawoti me a icito kunu inyuto woro and bene woro ni enoni weko bene kinwu bedo maber pi kare malac ka ngatu moni pe lawote bene cung pi lawote ni can pien ni nongo wurwatte, wuloko, wuboko lok. Enoni aye gin ma an amito medone i lok ni latong pa latek, ladita aye gamo. Ki bene dok en ma lok ma Dibben owaco myero ater-ri, part ma Dibben owaco-ni, owaco mere maber adada. Ma amito medone me tonone i wiye manok calo tono yat owang nyo ngom, en ni kiwaco ni myero ater-ri Ka itedo, nine bene biromo, ci in bene ngat okene bicako terone i komi, mak mii ma terone. En aye kumeno ci nongo amito medone ni tye jami mogo i wi lobo-ni kadi ka ka odoko malok, pe myero ibed ka lok ki nying dano tutwal pi gin moni ma ngat moni otimo marac. Ka imito pwoyo ngati ni pwo apwoya, pe ibed ka lok ki nying dano kubo lok maraco raco. ka rupo kin dano. Icito ka moni ibedo piny kenyo icako tero lok i nying kom luwotwu. En kiwaco ni nio ngati eni kite depend owaco kwede ni ngat ca ni nongo langolo. Eh gin onongo langolo ni onongo romo gange wa aya do in ka iter nine bene biromo ci in ibibedo piny ci ipo ni ngat okene tye ka tero lok bene i komi. En aye gin ma aniang ma amito medone i kom enoni ki dong lok ma gino ni Eh, pang laber ume ngwe ni pangi ka ngatu moni owaco lok kom laber ume ngwe onyo wek alok kom aboka lam ma Caesar oloko i kome ni abiweko laber ume ngwe bedo mot. Uh, aboka lam uh, kita Caesar otito kwede ni no ma naka an pe angeyo kome angeyo mere ni aboka lam lok ma kiboko ci inyero ka kiboki pe ibiniang but kita Caesar owaco kwede tin-ni Otito bene omiyo bene lapor-ne kit ma Rwot lweny obedo tye ci dong jo mutugi ka lweny dong guwaco ni ha kuca lweny onongo pe twere ma cwiny Rwot nen calo otur ma pe yenye. Na amito porone ki gine kare ma jo me Israelites gitye ka a ki i Ejipt kicwalo dano 12 ni oko ci nen kong the promised land. Dano ocito kunu gin 12 guneno jami madongo wang dano neno gin ma gin gitwero nenone. Guneno ni lee tye kunnu, otwongo mogo dong dongo dongo mo, otwongo-ni bene dongo loyo dano makwo. Ineno? So dano weng ma gudugi kunnu guwaco kuca pe donye, pe donye, pe cite, pe cite. Ento pien ni lok me Baibul, dano aryo gudugo cen guwaco ko kabedo ca dong ber ber mo tye honey and milk tye kunnu. So en aboka lame bene pe waco tung cel keken ni a peko otime ka cani. Aboka lam bene bino boko calo kit ma jo aryo odugo waco ni the land is full of honey, milk and honey. So myero wamedde ki cito wunu kunu. So ka kibino kititi maber ci it's a positive thing. Ci pe abiloko madwong pien abedo me busy pe dong ayubo program maber ci dong agiko ka kenyo. Apwoyo. Eh. An apwoyo tutwal Christine. Um, cawa kono do odiwa ento ber ka kong wawinyo kong comments pa viewers. But bene romo ketone eh? Yes, wek aketi, wek aketi. Mm. Um, kany watye ki uh, comments ma pe dwong tutwal. Uh, dano ma kilwongo nye ni James Okwera tye ka waco ni mot bot wun ducu ladit Ben ogamo tutwal ogamo bene ma cwinywa yom wapwoyo. Uh, ki dong Moses Ongaya owacci ni apwoyo wun ducu ludite uh, ma wa me miyo pwony maber botwa i i wi yamo kany. Uh, ya atye ki lapeny uh, Kitty uh, tye lok i Acholi ma kilwongo ni uh, Cilwany. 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 Uh, timo wunu ber omina lagam man. Atamo ni ludito tye ka kany. An an dong aneno kalama gwok nyo in iniang gire. Ki arwatte ki lok cilwany, cilwany. Gwok gwok spelling pe ocone maber. Cilwany pe aniang ba? Yeah. Ka en Moses rom clarifying dok nyo medo lapenye nyo nyo rom weko wek eniang. Yeah, exactly. Kong gina niang wa cilwany. Mega me bota owelo ci omiyo pe dong aromo ngware ata ka gamone. Awinyo lokke welo pire. Uh, ki dong uh, Grace Okoth tye ka waco ni greetings to all uh, to you all and thanks for keeping our culture alive. Wupwoyo matek tutwal. Yeah. Yeah, ki dong uh, Moses Ongaya bene tye ka waco ni uh, lucwak ot kongo obedo jo nyo ngat ma tye optimistic. Okay. And, Opportunist. from that point of view, Opportunist. Opportunist. Oh yes, yes, opportunist. yeah. Yeah. Now it's a question of Opportunist. self-interest. Self-interest. Yeah, Yeah. opportunist. Yeah, en ineno an aporo ki jo mogo i gamente ni ci waneno lok pe pe bor tutwal ki opportunist and so on. Yeah. Yes. Atamo ni gin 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 bedo otumo eno. Okay. Okay. Wow. Okay, man. Yeah. Apwoyo tutwal Yeah. contribution ma panelists are making. Pange ka tye ngat mo ma dok myero medo lok ma twero gamo gin ma gwok nyo dano okelo peny ma dano tye kwede. Oblique tye ki lok. Caesar. Atye ki lok mo gini Dr. Reverend Alfred Banya onongo tye loko lok me um pe ngweyo um pe ngweyo ceti. Ci obedo ka wacci pe dong etye niang tutwal ni um pe ngweyo ceti. But i buk pa Timoni langwa kanyeni um pe ngweyo cet is ni bal umo wang ngat ma timo bal yoko labal oko. Cen lokke ni en ma iwaco um pe ngweyo ceti ngata dong wang oume oko ma dong tye mito timo bal-li pe dong ngweyo bene ka gine rac nyo peke. En aye giwacci um pe ngweyo ceti pien lokke ni ngata dong omoko tamme oko ni me bal pe dong bene tamo ni bal eni gin mo ma en etimo ni bal ko. So pe dong pe dong ngweyo um pe ngweyo cet pien lokke ni kadi dong gin arac en pien dong omoko tamme oko me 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 timone pe dong wangwece bene dong peke. Awaca clarify kenyo. Ah, apwoyo tutwal me medo clarification kenyo. Okay. Atamo man be dong kelo wa i agikki me yub matin. Um, um, opwoyo dano weng me winyowa. Atamo ni gwok obi rwatte doki cabit ma, ma nek. Amiyo dong kare dwoko bot The Ben wek en dong olo dong program mo. An atamo ni an apwoyo wun ducu uh, mun mubedo ka nenowa uh, ki wang otyeno-ni. Uh, atamo ni jo mukene dong tye ka nenowa i wang odiko, mukene bene pud gitye i dyeceng. An atamo ni wamito wapwowu tutwal uh, me kwanyo karewu me nenowa. Uh, pe obedo yot tutwal uh, bot panelist eni me juko ga ducu ma gin gitye ka timone me bino ka miyo botwu lok eni-ni. Atamo ni macalo panelist kong bene omyero wapwone bene wunu pi kwanyo karewa pol kare ducu ceng adek ducu me neno ni wabino dok bene wajalle kun waloko kaka. Man ber tutwal pien ni ka in ineno lok me carolok ka ma eni-ni man kit ma actually kano kwede nongo lok ma nongo lok eno-ni ca mukene bene konyi wa i dye ka mo ma onongo myero in inong iye peko kiromo kiromo tic ki carolok me konyo kwo ma megi i dye rok. Nongo wunu nongo inongo ni leb ma kitiyo kwede nongo kiboyo maleng ma in actually ibiniang lok pa lawote maleng igonyo tere ci ipo ni nongo larok ca ma onongo wun wutye kwedgi ca mukene gwoko nyo bene mito nek ipo ni nongo wun wua wukato bene ma gin mo mutimme bene marac obedo pe iye. Carolok bene tye gin acel ma pol kare gi measuring ki kit ma nongo pwony man ma lanyodo bene pwonyo ki i dog gang pien ka in latin in idongo ma pe itye ki ngec i kom carolok en aye kiwaco ni ngat moni lokke ocwiny tutwal-li nongo loko bolo i iye carolok ci ka dong in megi oremo ca okene nongo bene nyuto ni ki gang onongo pwonye pe obedo ber tutwal ci Carolok ka in ingeyo lwongo dok medo woro bene i kom in, miyo ineno tin wan atamo ni wan wakatti kwede wek bene kimed olo ngat ma mege nongo tye manonok olo nongo okwanyo acel aryo moni oketo i bute tin bene. Angeyo ni i kare ma bibino cokcok-ki bene wan pud wabimedde en ki yub me carolok ci bed atero iti wek bene olo ikwany mo ito imed ki megi. Ci an dong amito apwo me kaka panelist ducu, amito apwo luneno ducu kun wawacci dok wabirwatte i ceng adek manyen ma nongo wabikelo lok manyen. Apwoyo matek. Yeah. Iber. Ari bino ka goyi wun igera ba aribo rwat weng. Pud atye ka winyi. Itye muted. Diben, itye muted. And it's off. Mm, internet. Apwoyo ba John, ori maber. Ora moi, an acwako acwako diben ba. Ibicwako An acwako diben. Ah, Pe itye marac, pe itye marac kulu ya. Iyube do ikoyo ini ba, iyube do Ah, ikoyo. jal kwe, jal lawo, acero be woko, jal Cako- kwe ni cako- marac. This this week again this week Monday. Caka magwa. We are still live actually. Bedi, ka do buk ngat mo Is iken it? ka do buk kar woko, lok dong bongo me kar woko. Kadi ni eni be dong Why, par romo why tic is it kwede. it's still it's We are still still live? live actually. Mm. Yeah. It's The still Ben, live. the Ben. Anyway, Oh, I really have to go. Okay, man. Yeah. Yeah, Next just let week, me know. Next Gonna next go week, yo with next week ka ka gimo pe ci ka gimede ko ki kineko ca. nyo wan weng wa a wa aya because ka bu Yeah. di ben no internet pa di ben no gina. So we leave. Yeah, yeah. Get it off the hair. Next week don't wamede wuno ki gine ki en gine carolok kendo. Mm? Yeah. Okay. Okay.